722 wuov pin sou fai 422. Naaiv Yopv biux mengh waac. Naaiv buonv Yopv Sou fiev jienv gorngv yietc laanh kuv mienh nyei jauv-louc. Naaiv laanh kuv mienh zuqc hniev haic nyei domh zeqc naanc. Ninh nyei yietc zungv dorn-jueiv daic nzengc. Ninh nyei jaa-dingh zuqc baaic. Ninh nyei sin yaac butv gamh nziev nyei baengc. Nqa'haav maaih buo kang nzung nyei waac fiev sou mienh fiev jienv gorngv Yopv ganh zoux ninh nyei buo dauh loz-gaeng doic buatc zuqc naaiv deix yietc kang jiex yietc kang nyei zeqc naanc. Ninh mbuo haih hnangv haaix nor camv jienv, camv jiex ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh baamh mienh. Nqa'haav Tin-Hungh ganh caux Yopv gorngv waac. Yopv nyei loz-gaeng doic longc ong-taaix mbuo sienx nyei jauv porv mengh Yopv buangh nyei zeqc naanc. Ninh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh ziux mienh zoux longx winh longx, mienh zoux waaic ziouc winh waaic. Ninh mbuo funx Yopv zuqc zeqc naanc se laaix ninh baamz zuiz, mv baac Yopv haiz ninh nyei loz-gaeng doic gorngv duqv hiaangx haic. Ninh maiv zic duqv dingc zuiz ndongc naaiv hniev, weic zuqc beiv ganh dauh ninh se yietc dauh hnyouv zingx nyei kuv mienh. Ninh maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh weic haaix diuc bun mienh hnangv ninh nor zuqc ndongc naaic ciouv nyei sic. Ninh ziouc zungx jienv daamv naaic Tin-Hungh. Mv baac Yopv nyei sienx fim maiv ndortv. Ninh corc maaih lamh hnamv ninh aengx haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv Tin-Hungh a'hneiv yaac duqv mienh taaih ninh zoux kuv mienh hnangv loz wuov nor. Tin-Hungh maiv dau Yopv naaic nyei waac, mv baac ninh buatc Yopv nyei sienx fim ziouc longc nzung nyei waac biux mengh ninh ganh nyei domh qaqv caux cong-mengh. Setv mueiz Yopv nyiemc ganh zoux faix, nyiemc Tin-Hungh se hlo haic. Cong-mengh haic. Yopv yaac nyiemc ninh qiex jiez jienv gorngv hniev nyei waac bun Tin-Hungh. Naaiv buonv sou setv mueiz gorngv Yopv aengx duqv longx hnangv loz wuov nor, zungv gauh longx jiex. Zinh ndaangc Tin-Hungh gorngv Yopv nyei loz-gaeng doic weic zuqc ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv Yopv weic haaix diuc zuqc siouc kouv. Beiv ong-taaix mbuo ziux ei douc njaaux nyei jauv kungx Yopv gauh siem duqv cuotv, samx duqv cuotv Tin-Hungh se gauh hlo. Sou gorngv 1 zaang 1 yiemc taux 2 zaang 13 yiemc jiez gorn waac. 3 zaang 1 yiemc taux 32 zaang 4 yiemc. Yopv caux ninh nyei loz-gaeng doic. 3 zaang 1 yiemc mingh taux 26 yiemc. Yopv ngopv. 4 zaang 1 yiemc taux 14 zaang 22 yiemc. Da'yietv kang waac. 15 zaang 1 yiemc mingh taux 21 zaang 34 yiemc. Da'nyeic kang waac. 34 yiemc. 22 zaang 1 yiemc taux 27 zaang 23 yiemc. Da'faam kang waac. 28 zaang 1 yiemc taux 28 yiemc. Ceng cong-mengh nyei nzung. 29 zaang 1 yiemc taux 31 zaang 40 yiemc. Yopv nqa'haav laai nyei waac. 32 zaang 1 yiemc taux 37 zaang 24 yiemc. E^li^hu nyei waac. 38 zaang 1 yiemc taux 42 zaang 6 yiemc. Ziouv dau Yopv. 42 zaang 7 yiemc taux 17 yiemc. Setv mueiz waac. Mv deix se Yopv nyei porv mengh waac. Yopv se yietc dauh nyei wuov, maaih sienx fim longx. Ninh gengh sienx duqv longx, ninh yaac buangh ziex nyungc nyei, mv baac ninh yaac mv tuix bouc. Mbuo sienx ninh nyei mienh yaac zuqc hnangv ninh hnangv Yopv nor orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov meih mbuo doqc liuz tengx yie chia sẻ longc mbuo nyei hnyouv qaqv oc. Longc mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.